kacing rumah long ini tu mapan mon ping ke penai akehoi sir J.i Kathar sir IAS retired officer lapen alang li DC ke mantang abang pu alang li ditum along nang ke Japon thi bapot ini tum arna mapan ning ching dong lonang kado kabeta lapen ini tum asar sir kadi rong par sir General Secretary alang li Professor alang li ili tumalong nanggar jabdun si bapota alang li phanta ningching duglo lapen ni tumalong non di katinghan ni ditum asar kursing timong sar Organizing Secretary arja 50 do alang li lati alang li phanta ningching duglo lason thaksinon dak rong asar rupa sar basa piamai lapen youth wing women wing rong kadokawe aklem angphar kadokawe panstame APSSC kachesong akardom pajirlo kardom to ladaki ilitum non kaching room kilake mohamaya constituency lodi lasi gorkanthi lodi lasi piha gorkanthi mohamaya longni ching room lo lasi ladak aprangsi ke nili ladak akehoi MLA Dorsing Ronghang aphan sinon ki puji alang li non daga dungaray le dosote ladang meeting along nang dunte nang li kachinya japong dopo pinyaman nang li BJP ci iri depo nang li kasi akehoi Dorsing Ronghang alang li right hand komat lo lake ini tumaphan ladang pachini lo Tilok Raja Upaidhai Nepali Abangpu lasi alang ke right hand of Dorsing Ronghang MLA la Tilok Raja Upaidhai ke Inglong Akhai karpi lapen Inglong Akhai aan wan hidun lak abang lo alang ke Tilok Raja Upaidhai alang ke ladak initum korkanthi Mahamaya alang li right hand ki dodun penajok akehoi Dorsing Ronghang alang li an han pencheng lo kadu kawi asai doan setami alang li si kacing pura warsai rat det kilong nang ji korkanthi Mahamaya arat kilong nang ji awarsai ki doan tami thipon lablo alang li si chor lablo alang li si la enpon lablo lapet alang li ahem atin tala dui tala sari tala lakadokawi ahem dong muka kalong alang li kacikip kuma tangka lo lake rada tangka kalama kali lason amoni dapan ke akehoi sir Dorsing Ronghang MLA alang li right hand ke karbi aphan le pon tame karbi aphan le pon ke karbi si cholong jia potlo kalama kali kopi podlo kalabang so Tilok Upaidhai phan kepon there is a question alang phan nalitum korkanthi Mahamaya arad doan same arjun ithak alang phan nalitum aan wan nang kithi pipon ke lake nalitum ing samri nang ne korkanthi arad pihai nang ma korkanthi arad aseng tong pido nang ma korkanthi soar loso atuman aseng tong pido nang ma Mahamaya aseng tong pido nang ma Mahamaya arat ang aseng tong pido nang ma langta ilitum akhi adat BJP atangka kali laki koma atangka lo rat atangka koma atangka lo rat atangka laki adontin anutin stame edon pen suri piket suri pokem rapo laan edon pen inut pen nikanisi long nangji kopia pot pulatangte lada kiduk kelak heme jangre afwan tado kopia afwan lo lake National Social Assistance Program lada BPL category kiduk kelak afwan lapen heme jangre afwan lapen latekok selok kadokawi akeng kedam thekhe kedam on air tumaphan atangka tado lapenan parstame kiduk det at abang phi phan lapenan parstame old age widow la hemepi la pen hemepo atung atangka tado ningkani sipen la akror krip hopen ingkoy
akror nang kilia tangkado lapenan parts kami lahaya tangka block along nili research ke klemhai nili kachari bomahut Mumbai arong sopi Tata Institute of Social Science along nili University long kachari unahut research nang eklem along nang litung arat along sami langso langlokso di lahai api arat adet along kuansi kidukila katung tangkaning kan sipen kilong mapu lahai nili nang ka research kiwang ahut radet ladak thang ta akehoi longle kilong ke suri thongkep suri plikep adim stame suri si suri hini laan vetsi kilong renti latakado ka ve matlong ete lahai tangka ke kopia podlo lahai keng sang tum nang cerai et lake itung ase ang tong cepedo dun hai dada podlo lasi APSLC ini tung kacing honai man peng kithenai IAS retired officer akehoi sar J.i Kathar sar alangli ningkan crazy arta pensi alangli ha tika ahawar pen hanogong an alangli hemprek ke hangdun disar nangli ningkan crazy husi hemprek ke hang ke cheng alangli ke APSLC alangli halabangso alangli arta bihek ahuten alangli ke hangdun hemprek long letik nitum sangse APSLC pihai nangpu alangli sarbura nili pulo nili pesarlo alangli sarbura nili pulo ari chodun chotsi alangli ke hemprek ke hangdun pinyarnian same alangli sangse pinlang alangli son thot nali tum ridam eta longjima long le di J.i Kathar sar pihai nang di hemprek ta alang lisi iwan pipo di non apor ke ron Milo la hello kachesong kapadulo la pen kachesong non hello aporlo lasi ilitum abang putin ajirpo risomar okorjang sarbura sarpi atom sitame wot ke jok nang ji arni tarik ingkora truck April 2024 arni riso okorjang atom ke kesi arjan putachini tahai sarpi sarbura atom abhan nang litum kesi arjan along wot pinang popu nang litum than it poma kesi arjan along nang litum lang sarpi sarbura tumaphan antame gari motor pen ponsi wot ke jok along nang litum japon poma APS arong tim sitame la sarbura sarpi tumaphan ador kiso awot kapit jog dun pen halawot ke beralong nalitum ni aklong pen o arnam nitum asar J.i Kathar sarphan NPP hai thapu nalining arlo mathara bernon angke la picture bang a photo bang kesi arjan nang ciklangji la nang ciklang lo plonte nang litum ing nekmon ningkang sampen wang longpo la hello ilitum aron amai ke ilitum ahok peten arjap thip lo na ahok peten ilitum chesong lo na ilitum ka chesong ke hedi domjoi si kethoi thurplut akehoi itung manlopo anutin abang putin sitame the greater the difficulty the greater the victory kuat ka chesong kisung arni di kapang ok kangchir kalangit laan sitame cicak dan nang ilitung kiklem kidam kado kawing kachesong thipalong nang litum rada hirzume arnam hirzume ilitum along dotang lo APSLC pihai nang ma APSLC pihai nang ma akehoi sar J.i Kathar sarphan pihai nang ma akehoi J.i Kathar sarphan kisi arjan pen pihai nang ma kisi arjan along wot pipen MP pihai nang ma Bongo Sena go back. Bongo Sena go back. RSS Murdabat. APSLC long live. J.i Kathar sar pihai nang ma J.i Kathar sar pihai nang ma rat kachesong pangkang nang ma korkan tiarat turnon korkan tiarat turnon Mahamaya rat turnon sarpi sarpu riso korjang ka turnon handbrake lang letik
handbrake long liti. Kado kawe sitami itum ningkang sampai itum imit hang adet alongri cheraikom long po lapen arna mardom lo na lapen ning isipen itum dotit na kardom